Kuab no, thiab rau cov nyob hoom no mas yog nyob hoom miv, nyob hoom miv Nplog, nyob hoom Suav, nyob hoom Nyij Pooj, nyob hoom Amelikas, nyob hoom Nyij Pooj na no. Thaij rau nej saib os cov me nyuam, thiab yog hais ib co lus nrog. Hnub no yog lub hli 14, lub 4 hlis ntuj, lub 4 hlis ntuj, 14 hnub no thiab, xyoo 2025. Cov nyob ntawm uas Xa Vas ntawm pas dej Nab Ngas ntawm no na. Cov nyob hoom no nej tuaj txog no, tuaj txoj kev tuaj nram Los Xos tuaj, nws tuaj txog ntawm uas lub pas dej no ces nej tuaj sab xis tim no. Nej tuaj sab xis tim no thiaj pom cov nyob hoom nyob pem hauv pas dej qhov yuav luag kawg pem no na. Yog nej los pem uas Loos Hej los no ces los txog tom uas kev tshuam es yuav mus nram tab laj ces nej los txog sab laug ntawm lawv hais tias xam nyej ntawm qhov roob es txoj kev nqis hav yuav mus nram tab laj na. Nej los txog sab laug pem no ces nej los tshwm tom cov nyob hoom tom no na. Ua li ntawd, qhia nej li no na. Tsam yog hais ib co lus nrog npaj siab mloog cov lus no na. Kuv hais lus mas hais tib co lus tseem ceeb xwb na, nej mloog na. Kuv tsis yog zoo li uas lawv tej yog hais ua nam ua si os. Hais lus tseem ceeb, lus txawj ntse, lus khoom theb ntag na. Ces lub nroog Xa Vas no ne, lub nroog Xa Vas no na, mus no, kuv thaij rau kuv mam rov qab los thaij nyob hoom rau nej saib na. No ne, lub nroog Xa Vas no na, lub pas dej no ne, lub pas dej Nab Ngas no ne. Txoj kev tuaj puag nram qab pas dej nrad tuaj sab tim no, tuaj rau pem no na. Ces cov tsev no cov tsev ntawm qaum kev, ho cov ntawm tsev thoob thiaj uas Fab Kis Amelikas lawv tuaj nyob pem roob pem lub, cov tsev thoob thiaj pem na. Pem tus ncej xov tooj lub siab pem na. Li ntawd, ces los rau ntawm no los cov nyob hoom no, kuv tham rau nej mloog na. Peb Nplog teb no cov nyob hoom no tsis txawj ua. Cas yuav ruam luaj tsis txawj ua, twb pom luag tej nyob hoom no ua los as, tsis tas ua lub niag li no na, ua cov nyob hoom tshuab xwb ces muab peb cov lus cav no ua xwb los yeej ya tau ib leeg ob leeg lawm ne. Kuv twb khoob khuab tau ne, cas Nplog teb no tsis ua. Nplog ces hais ncaj lauj, Nplog lauj, Nplog txawm hnov los txhob tu siab. Ua cas Nplog no yog Yawm Saub muab Nplog npog qhov muag lawm los cas? Npog qhov muag, npog siab npog ntsws lawm. Qhov no mas muaj ib qho kuv paub tseeb tseeb tias yog tim ib qho kiag li lawm ntag. Kuv twb paub lawm tab sis kuv tsis zoo hais qhia Nplog xwb na yog. Nim no Nplog txoj kev txawj kev ntse Nplog muab pov tseg lawm. Qhov zoo Nplog muab pov tseg lawm. Nplog muaj nqaij los nqaij tshiab Nplog tsis paub noj, Nplog nyiam noj nqaij tsw lwj tsw pos xwb. Ho kev zoo Nplog tsis paub, Nplog tsis nyiam kev zoo, tsis nyiam caij tsheb mus kev zoo. Nplog nyiam uas caij tsheb mus muab qhov cos tej kev phem phem xwb mas Nplog thiaj nyiam thiab. Nplog tsis nyiam ua kev tsheb ncaj ncaj. Nplog nyiam txoj kev tsheb mus nkhaus lwb nkhaus liam Nplog thiaj nyiam xwb. Yog ua li cas ho ua li no mas? Ho nyiaj mas ua kom muaj nqis mas nws tsis kam, nws yuav ua kom txhob muaj nqis, ho ua kom cov nyiaj phem phem quav, cov nyiaj, cov nyiaj tuag tsog lias phem phem quav ho kom txhob ruaj kom ntuag ntuag xwb. Ua li cas Nplog nyiam li no mas? Sawv daws khoob khuab kom zoo zoo seb. Kuv xav mus ntsib kiag tus nom Nplog, mus koom siab koom ntsws, mus sib txhawb kom hloov tej no, tab sis Nplog no tsis nyiam peb Hmoob. Thaum Hmoob Vaj Pov tsis paub, nws pab Nplog, hais tias lawv tus cag Nplog, tus pob txha Nplog ces yog Cob Xiv Viv, yog Sim Xyob Vam Voos lawm no ces Vaj Pov niam pab lawv yog peb cov Hmoob nrog Nplog nyob ces Vaj Pov yog tus pab Nplog tshaj plaws. Tab sis Vaj Pov tseem raug ib lo niag lus tsis zoo hais tias Vaj Pov tua Nplog, Vaj Pov yog yeeb ncuab. Nim no cov Nplog liab no tseem ntxub Vaj Pov, ntxub cov peb cov Hmoob puas Vaj Pov tib si. Ob, peb Hmoob mas xav pab kawg, xav tias pab tus lawv tus huab tais tiag tiag mas thiaj yog no. Tab sis cov nom tshiab no hais tias Hmoob tsis zoo no, mas ua li ntawd ces Vaj Pov ua rau peb cov Hmoob nyob no raug nim no ib lub npe hais tias peb yog Hmoob phem. Lawv cov nom Nplog lawv hnov los hnov sav yeej muaj tseeb li no. Nim no teb Nplog zej tsoom no yeej tsis nyiam peb cov Hmoob na. Muab qab roob qab hav aws tag, lawv mus nqa xov pom Hmoob xov tas du lug. Peb Hmoob yuav ua qhov twg noj ces tau yuav xwb, tsis yuav ces yeej tsis muaj ib qho nom tuaj tu rau peb li. Ces nom khiav nkaum li khiav nkaum xwb ces tus nom tshiab li no no peb yeej tsis pom xyov zoo li cas li peb cov Hmoob na. Xyov zoo li cas, xyov yog tus twg, xyov lub npe hu li cas li. Tuaj ces cov Nplog thiaj paub xwb. Tuaj ces tuaj ib pab tsheb plaub tsib lub, tsib rau lub, xya yim lub, 10 lub tib co tsheb no, tub me me zoo nkauj ces khiav tuaj mus ces lub tsheb tas luaj ua ntej ces cov ntawd khiav lawv qab ces tsuas pom li ua npau suav xwb, yeej tsis pom tus huab tais Nplog no zoo li cas. Ces peb Hmoob ces yeej tsis muaj cuab kav yuav mus nrog nom Nplog tham, yuav mus nrhiav tau tus nom Nplog yuav tham. Kuv xav tham ib qho lus tseem ceeb kawg nkaus tab sis mas ntshe nom Nplog yuav tsis cuab pob ntseg, ntshe txhob mus tham, mus tham ces lawv ples ncauj rau yus xwb, ces ntshe puas chawj na. Kuv muaj ib lub tswv yim mas yog nom Nplog nim no yog zoo tham mas kuv yuav qhia nom Nplog. Qhia nom Nplog mas, peb Nplog no ib me ntsis haj tau ib lub tswv yim coj lauj na, luag teb chaws tseem yuav tuaj kawm ntawm peb thiab. Tab sis ntshe qhia tsis tau los ces ua ib siab tu siab nrho, txhob qhia, ntshe zoo dua, qhia ces ntshe nom Nplog yuav tsis zoo siab thiab. Ntshe ua ib siab txhob qhia, npo npo cia fab lwm tiam seb. Kuv muab xav hais tias qhov tsis qhia mas yog ua li cas? Ua cas Nplog ua li kuv hais no? Nplog tsis paub nyiam zoo, Nplog tsis paub nyiam tub txawg tub ntse, Nplog tsis nyiam mus kev puas yas zoo zoo, Nplog tsis nyiam ua nim no sib pab. Kuv yog ib tug kws tshuaj no, kuv twb nyob tau 20 xyoo rau lub Xa Vas no, kuv mus hais ua ntawm ua thov lawv pab ua tsev rau kuv kho mob. Vim mus hais zov los lawv hais tias tsis tau tau, mas lawv hais tias tsis tau tau ces mus mus ces tsis muaj zog mus ces tsum xwb. Ua cas yuav xuab tas npaum li no, xuab npaum li no ces yuav zoo tsis taus li lawm. Ces qhov no yog lub tswv yim no mas ntshe yog Yawm Saub tsis pab, Yawm Saub tsis pab huab tais Nplog, tsis pab Nplog no. Yawm Saub kaw Nplog qhov ntsej qhov muag lawm, yeej yog lawm. Tsis tas li yuav hais no, tej no yog lus nom lus tswv, kev nom kev tswv, yog lub nom tswv lub. Ua cas Nplog no tsis muaj nom muaj tswv los ua cas Nplog tsis paub cov lus, tsis paub qhov tseem ceeb no? Ces muaj ntau os, tab sis mas tham tsis tag, tham tsis tshua. Nyob hauv video no xwb ces tham me me no coj los ua video xwb. Kuv paub txog qhov hais tias peb yuav yug tub yug ntxhais li cas thiaj hlob los thiaj txawj ntse. Kuv paub kiag lawm qhov no, hlob los thiaj txawj ntse. Kuv paub kiag, kuv kawm tau kiag. Kev cai Yawm Saub Vajtswv lawm, tsis yog peb kev cai ntiaj teb no lawm. Qhov yug tub ntxhais los kom txawj ntse ib qho no, qhov ob, yug me tub me nyuam los kom nyob laus. Ob khub no kuv txawj kiag lawm ntag. Qhia rau kwv tij sawv daws pom daim nam no, mloog kuv ob nqe lus no na, mloog kuv ob nqe lus no. Ces no tus twg ho xav ntsib kuv, xav sib tham los ho tuaj, ho tuaj mas kuv hais li no peb kwv tij neej tsa na. Lus tseem ceeb ces nyob qab phaj yeeb, lus tsim txiaj ces nyob qab phaj nyiaj na. Koj yuav muab koj tus kav ces qhib Yawm Saub lub ntsuam phoo, Yawm Saub lub ntsuam phoo thiaj qhib, Yawm Saub thiaj qhia no txuj ci rau koj, Yawm Saub thiaj qhia koob hmoov rau koj, Yawm Saub thiaj qhia kev txawj kev ntse rau koj. Yawm Saub thiaj qhia uas Yawm Saub cov lus nyiaj lus kub rau koj. Yog koj tsis txawj muab koj tus kav ces qhib Yawm Saub lub ntsuam phoo kub, koj tsis txawj muab koj tus yuam sij kub qhib Yawm Saub lub ntsuam phoo kub ces Yawm Saub lub ntsuam phoo kub tsis qhib ces kuv qhia koj mus twg los Yawm Saub tsis qhia, ces koj tsis tau na, koj tsuas tau, koj tsuas txawj 50 rau hauv xwb. Koj tsis txawj txog 60, 70, 100 li. Qhov no lus muaj tseeb li kuv hais no, nej cov me nyuam hnov, nej ho coj mus khoob khuab tag nrho tej Hmoob tej Nplog, luag lwm teb chaws tus twg xav paub kuv lo lus no, yog tub txawg tub ntse thoob tsib to nrog hnov kuv lo lus no ces yeej khoob khuab tau lawm ntag os. Ho yog hais tias tub ruag tub u, niam txiv neeg tub nkog tub nkeeg, quav quas yeeb quav tshuaj, hnov tej lus los tsis paub ces ntshe yuav tsis paub, ntshe hnov tas ces tas li xwb. Es ua li na, ib qho lus tseem ceeb tshaj plaws, nej pom cov nyob hoom no ces kuv cov lus no ces zoo npaum cov nyob hoom no ntag, kuv cov lus no na. Cov nyob hoom no mas ntshe tseem zoo tsis cuag kuv cov lus no. Kuv cov lus no vim hais tias cas zoo rau cov nyob hoom no yog cov nyob hoom no zoo npaum li no tab sis koj tsis muaj tus neeg uas txawj ntse nyob hauv yeej tsis lam ya na. Ua tus neeg nyob hauv nws puas txawj tuag? Nws yeej txawj tuag xwb. Ho koj txawj kuv cov lus no los mas nws zoo tshaj cov nyob hoom no. Koj hais lus xwb nws mus ceev tshaj cov nyob hoom no. Ib yam li os, ib lub mos txwv yog, ib lub mos txwv loj, mos txwv tuam phom, mos txwv, hais ncaj hais tias mos txwv npoos meej twm, loj mus ntawd, tab sis yeej tua tsis tau neeg. Ho lo lus xwb, lo lus xwb mas nws tshaj lub npoos ntawd lawm. Kuv hais me me li no xwb yog, txhob hais ntau, txhob hais dhau tsam ib ntsis ces tej tus neeg uas no, Yawm Saub pab pab nws ces nws twb mloog tau los, nws twb mloog tau lawm. Ces ua li ntawd los mas qhia rau kwv tij me tub me nyuam sawv daws na, xav nrog lub teb chaws txawj ntse nyob, xav nrog tus neeg txawj ntse ua ke xwb, tsis xav nrog tus neeg ruam ua ke li lawm na. Paub txaus txaus ib yam kuv no na, xav nrog tus neeg txawj ntse nyob xwb, xav nrog tus txiv neej los tus poj niam tus laus a nyuv 70, 80, 90, 100, xav nrog cov no nyob xwb. Cov no hais lus thiaj muaj xeem, lawv thiaj paub hais lus, thiaj paub hais cov lus zoo. Lawv cov laus no mas hais lus phem lawv tsis hais lawm, lawv hais tib cov lus zoo lus muaj xeem xwb na. Mas xav nrog cov no xwb mas thiaj li yuav txawj, thiaj li yuav paub, thiaj li yuav ntse na. Ces ua li ntawd na cov me nyuam na, kuv cov lus no nrog cov nyob hoom no nej mloog os li ntawd, yuav muab tso nam rau nej mus saib na. Ua li ntawd.